الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьабсагӀат цо къокъ гьабун, гьаб цебехун гьабулеб дугӀаялъулги магӀна гьабун тезабуще, гӀемерисел гӀенеккулел гӀадамазда ккечӀого букӀизе щибде ацӀцӀалула абун, гурищха? Аллагьасе рецц гьабун хадуб, аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, ва гьединанго агьлу-асхӀабзабазде салат-салам битӀун хадуб киназдего, اللهم علمنا ما ينفعنا, БетӀалла, дуца нижеда лъазабейила, малъейила нижее пайда бугеб жо. وانفعنا بما علمتنا, нижеца лъазабураб жоялдаса нижее пайдаги гьабе. وزدنا علما, гӀелмуялъул рахъалъ ниж цӀикӀкӀизеги гьаре, щай гӀелму буго лъугӀулареб жо. وافتح علينا فتوح العارفين, дуца нижееги рагьейила гӀарифуназул фатхӀаби, ай рагьиял, магӀнавиял фуюзатал нилъер рекӀелъе чвахизарун. ووفقنا توفيق الصالحين, гьединанго дуца нижее тавфикъги кьейила салихӀуназе кьулеб тавфикъ. Тавфикъ ккола Аллагьас жо данде билълъинаби. واشرح صدورنا, нижер курмулги гӀатӀид гьаре. ويسر أمورنا, нижер амрабиги бигьаре. ونور قلوبنا, нижер ракӀазда нурги базабе, بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين, гӀелмуялъулги, бичӀчӀиялъулги, Аллагь лъаялъулги, якъиналъулги нуралдалъун. واجعل ما نقول حجة لنا, нижеца абулеб жо нижее пайда бугеблъун, нижее хӀужжалъун гьабейила, хӀужжалъун. ولا تجعله حجة علينا, гӀаксалда нижеда тӀад хӀужжалъун гьабугейила, ай нилъеца гӀамал гьабичӀого, برحمتك يا أرحم الراحمين, дур рахӀматалдалъун, я гурхӀулезулги гурхӀулев Аллагьин абун. Гьеб нилъеца тӀоцебе цӀалулеб дугӀа. Ва гьаб цӀалулаан гӀемер МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, жиндир дарсазда цебеги. Нилъеца нилъер дарс щун тун букӀаралдасан ккола, ай муридас цӀунизе кколел адабал, хатимат, тӀехьалъул ахир, ай цинги жиб кколеб. Ва дарсги нилъер хьул буго, Аллагьас хъван батанани, нилъер ахирасеб дарс букӀине ва хадусеб цӀализе хьулги буго, интернеталдасан, прямой эфиралдасан кир ниж ругониги, تاريخ التشريع الإسلامي, исламалъул ташригӀ, шаригӀат кин бачӀараб ва кин Къуръан рещтӀараб, гьединанго хӀадис, имамзаби кин загьирлъарал, ва цо-цогидабги жакъа нилъер заманаялде щвезегӀан гӀалимзабаз бахъараб цӀакъ нилъехъе исламияб дин бацӀцӀадаб куцалъ щвезабиялъулъ абун. Аллагьас гьелъиеги нилъее тавфикъ кьеги, гьаб тӀехь нилъер рагӀалде щулев вугев киниги, гьебги гьабеги Аллагьас нилъер рагӀалде щвараблъун. Ва киназего ахиралда хӀусну хатиматги кьеги, дуниял тун нилъ улеб заманаялъ гьаб рукъалдаса цогидаб рукъалде. وحرصه, нилъеца дарс щун тун букӀаралдасан ккола муридасул хӀирс, къасд букӀине кколила, ونهمته, ай гьесул шагьватги букӀине кколила, في متابعة رسوله, аварагасда нахъвилълъиналъулъ, وحبيبه, гьединангоха жиндир вукьулесда нахъвилълъунелъулъги, ва мустафагьу, Аллагьас жив тӀаса вищарав, Аллагьасе жив вукьулев аварагасда нахъвилълъиналъулъ букӀине кколила муридасул къасдги, хьулги, шагьватги кинабго. ХӀакъикъаталда гьеб буго хӀакъикъияв бусурбанчиясулъ букӀине кколебги. Ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь ккола кутакалдасан лъикӀаб тӀехь, жакъа библиотекабахъ бугеб, неца тӀалибзабазе цӀализе насихӀатлъун кьолеб «Ал-Кавкабу Шагьикъ фил фаркъи байнал муриди садикъ ва гъайри садикъ» абун. Ай гвангъараб цӀа хӀакъикъияв муридасдаги хӀакъикъияв гурев муридасдаги гьоркьоб батӀалъи гьабиялъулъ жиб бугеб. Гьеб бакӀалда ал-Имаму ШагӀранияс хъвалеб буго гьадина: «ФагӀулима, лъана, анна кулла муридин», кинавниги муридила, Аллагьасул нухалде лъугьарав чи, «такъайяда фи агӀмалигьи ва акъвалигьи ва гӀакъаидигьи», жив чӀарав жиндир гӀамалазулъги, рагӀабазулъги, гӀакъидаялъулъги Къуръан-хӀадисалда тӀад ва гьеб Къуръан-хӀадис нилъее баян гьавулел имамзабиги рукӀина, «фагьува асрагӀу фи сайригьи ила хӀадрати раббигьи», гьеб бугила гьев хехго жив Аллагьасде щвеялъе бугеб нухлъун. «Ва мин гьуна», гьанисанила, «тӀалати тӀарикъу гъалибан гӀалал муридина», гӀемерисел муридзабазе нух халаго кканила щвечӀого, «ва мату», жал хвезеги хвана, «ва лам ясилу ила макъаматил камал», камиллъиялъул макъамалдеги жал щвечӀого, «ли сулукигьим бил ара», жал лъугьиналъе гӀоло Аллагьасде улеб нухалде жодорго араал пикрабаздалъун, «вал бидагӀи», батӀа-батӀиял бидгӀабаздалъунги, шаригӀаталъул нухалда рукӀа гьел, гӀакъидаялъул нухалда рукӀа гьел, тӀарикъаталъул нухалда рукӀа гьел, батӀалъи гьечӀо гьелъулъги. «ФагӀлам», дуда лъай, «залика», гьеб, «ва агӀридгьу гӀала муриди гӀасрика», дуца гьеб бакка-бахъиги гьабе мун вугев заманаялъул муридзабазе, «тагӀрифу хӀалагьум», дуда гьезул хӀал лъалила. «Ва ла танса нафсака», дурго нафсги кӀучугейила дуда дуца гъодин бакка-бахъи гьабизе, сравнить гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин абун. Гьелъ муридасул къасд-кӀвар букӀине ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннатазда тӀад жив чӀей. Гьелъ Фатавал Хъвартихьуниялда хъвалелдасан ккола, Ибну ХӀажарил тӀухьдуздасан накълу босун, цохӀо къаде какилъ бугила 600 суннат абун. 600 суннат. Танбигьу Саликиналда ХӀасан устарас хъвалеб ккола, гӀибадаталъулъ чияс суннат толарила, яги бахчараб гъов чиясул куфру букӀун гуруго, я загьирияб ахӀмакълъи букӀун гуруго. Гьеб буго ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, тӀехьалда хъвалеб бугеб жо. Нилъее выбор буха, бокьани нилъ рукӀине бахчараб куфруялда, загьираб ахӀмакълъиялда, яги нилъ рукӀине гӀадамазул нухалда Аллагьги аварагги разияб куцалъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ЧӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз тӀухьдузда жо хъваларо, нилъ нахърилълъине гуруго, хасго Ибну ХӀажар вукӀа, Рамли вукӀа, веце цогидал рукӀа. Ятаасса бигьи, жив вукӀина аварагасда нахъвилълъулевлъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, фи жамигӀи ахӀвалигьи, жиндир кинаниги хӀалазулъ. Ва якътади, живги нахъвилълъулевлъунгийила, бигьи, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, фи ахлакъигьи ва афгӀалигьи ва акъвалигьи, гьесул ахлакъазулъги, афгӀалазулъги, акъвалазулъги, мумтасилан, لأمر ربه العظيم, Аллагьасул амруялда нахъвилълъун, في كتابه الكريم, жиндир тӀадегӀанаб тӀехьалъулъ, حيث يقول, жинца абулеб бугеб: وما آتاكم الرسول, авараг жиндалъун вачӀараб жо, فخذوه, нуца гьеб ккве, وما نهاكم عنه فانتهوا, нуж нахъчӀвараб жоялдаса нуж нахъчӀвалеллъунги рукӀа абун. Ал-Имаму Нававияс Риядус СалихӀиналда жанив рехсулеб ккола хӀадис, цогидал имамзабазги, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, гӀадамал рачӀи жал лъуй жодо-жодоца гьабулеб гӀибадаталъул бицис. Цуяс аби жинца гӀумруялъ кӀал ккула, цуяс аби фулана, фулана, фуланаб. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужее хвасарлъи гьечӀила гьаб жив вачӀараб нухдалъун рачӀун гуругух. Ал-Имаму ШагӀранияс тӀухьдузда хъвалеб ккола, сулукалъул агьлуялъул къасд-мурад кколила салафу салихӀуназул даража-макъамалде щвей. Салафу салихӀунал нилъеда рихьула, кин доз букӀараб жодоца кинабниги жодор тӀабигӀат аварагасда релълъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда релълъун жодоца гьабулеблъун. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, нужее аварагасулъ бугулъанила берцинаб нахъвилълъи. Жакъа мисалалъе босани, гӀисинал лъималазе цо фуланал футболистал рукӀула нахърилълъулеллъун. Дозда релълъараб прическа, дозда релълъараб ретӀа-къай, гьаб-доб. Руччабазе руччабазулги рукӀинарищ, амма нилъее усват бусурбабазе ккола, бихьиназе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда цо хасал жалазулъни хутӀизегӀан, гьединго аварагас тарбия кьурал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тарбия кьурал асхӀабзабиги, кагӀан къадаралъ нилъеца нилъер наслуялда жаниб гьездехун рукьиги, гьезда нахърилълъиги лъунагӀан, нилъ рукӀине ру нилъеца нилъгоги, нилъер хъизан-агьлуги цӀунараблъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нужее бугулъанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, берцинаб нахърилълъи лъие? لمن كان يرجو الله, цинги Аллагьасул кири-рахӀматалде хьул бугев чиясе, ахираталъул ургъел гьечӀев чиясе гурила. Яги жинца абулев чиясе гурила, гӀениса вачӀарав чи щив вуго нахъвуссун абун. واليوم الآخر, ахир къиямасеб къуялдеги хьул бугев чиясе Аллагьасул рахӀму цӀуб щвеялда. وذكر الله كثيرا, Аллагьги жинца гӀемер рехсулев чияс. Гьел тасаввуф абулев жо. Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, Канзул МагӀарифалъул багӀараб нусха, 190-абилеб страницаялда хъвазе ккола, нилъеда лъазе кколеб: التصوف الذي هو تحت أمر الشريعة ونهيها, тасаввуф гьеб кколила жиб шаригӀаталъул амруялдаги нагьиялдаги гъоркь бугеб жо. Цо-цоязда бичӀчӀула тасаввуф абулеб жо цо шаригӀаталдаса бахъун ккараб отдельный государство абун, гьеб гьечӀо. Тасаввуф ккола шаригӀаталъул бищун ками-камилаб буси, бищун лъикӀа-лъикӀаб буси, бищун хӀузур-варагӀалда гьабулеб жо гьаби. Гьеб ккола, гьелъ хъвадулев: التصوف الذي هو تحت أمر الشريعة ونهيها فهو فرح وسرور, гьеб бугебго рохел чиясе, وأساس الأمر, кинабниги ишалъул кьучӀ, هو الاتباع بالشريعة العلية, тӀадегӀанаб шаригӀаталда нахъвилълъи вугил. ШаригӀат нилъеца гьабизе бегьуларо парикмахерас доб бетӀер гьабулеб гӀадин, къунцӀа кӀунтӀун цо бачил гӀадин сверизе, жакъа къуялъ ругел парикмахераз гьабулеб гӀадин, нилъерго агьвазе, шагьватазе бокьухъе къунцӀа кӀунтӀун гьабулеб жоги шаригӀат букӀуларо. Гьелъ абуна: هو الاتباع بالشريعة العلية, тӀадегӀанаб шаригӀаталда нахъвилълъи. Ще тӀадегӀанаб абура, тӀадегӀанаб жо гъодин гьабулареб букӀиналъ. والسنة المصطفوية, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннаталда нахърилълъиги ругила. والنجاة, хвасарлъи, على الاقتفاء لأثر رسول الله صلى الله عليه وسلم, хвасарлъи чиясе бугила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асаралда нахъвилълъиялъул къадаралъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Имамзабаз нилъее баян гьабула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асар-гӀамал гьал ачкабаз дие баян гьабулеб бугеб киниги, гьаб тӀехьалъул мухъал гурищха чӀахӀаго рихьизарун, ишкал тӀайзабун, сверун-тирун хъвараб жо бихьизабун, гьелъ имамзаби ккола хӀакъикъаталда жодоца цӀияб жо бахъулев чи гуруге, бугеб Аллагьасдасанги аварагасдасанги бачӀараб шаригӀат, ракӀалги беццал, бералги беццал нилъее, цинги ачкабаз бихьи кьулеб гӀадина, нилъее Къуръан, хӀадис, ижмагӀ, къияс баян гьабун бихьизабулев чи кколел. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. ومن يطع الرسول, щив чи вугониги Аллагьасул Расуласе мутӀигӀлъун, فقد أطاع الله, гьев чи вугила Аллагьасе мутӀигӀав чи. Гьанже нилъеца цӀехелаха, 24 сагӀаталда жаниб дун щиб къадаралъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе мутӀигӀлъун. Нуца халабе, бищунго дагьаб сиваккицинха, гӀемерисеб рукъуб кӀучун, нилъер гъов сивакалъул бакӀала нилъеца чӀурту бахъула. Гурищха? Бищунго дагьаб сиваккицинха. Цоги жоялъул бицунго пайда бугищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. РетӀел ретӀулаго, ретӀел бахъулаго, кьижулаго, жиб-жиб минуталъе, жиб-жиб секундалъе аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бихьизабураб гӀамал бугелъидал, гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, хӀакъикъаталда нилъеца цоцае мишаят гьабун, доб цинги цоцае мишаят гьабун, нилъеца аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат цинги цӀуни нилъедасан бурчӀулелъун. ГӀаксалда, суннат тӀубаялъул цоцае кумек гьабулеллъун рукӀине ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, имамас Аллагьу акбарги абун, ваджагьту цӀаличӀунани, цеве бугеб дугӀа цӀаличӀунани, дов гӀодове улев вугони, нахъ вугесеги чара щиб доб течӀого, гъосда хадуги гъвезе кколелъидал, ккеларищха гъезе? Гьелъ нилъ цоцае гӀаксалда кумек гьабулел рукӀине ккола, нилъ гьечӀого цоцае мишаят гьабулеллъун. إن الذين, цоги Къуръаналъул аят, يبايعونك, дуе къотӀи кьулел, СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ асхӀабзабаз аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьураб, إنما يبايعون الله, гьел ругелго Аллагьасе къотӀи кьулел чи, щайгурелъидал Аллагь вукӀиналъ, жинца гъозие алжан къотӀи гьабуравлъун, аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гъоз кьураб къотӀи тӀубазабиялдалъун. Цоги Къуръаналъул аят: قل, дуца абейила, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, إن كنتم تحبون الله, нуж ратанани Аллагь вокьулин абунха, Аллагь вокьиялде дагӀба балеллъун, Аллагь вокьулеллъун, فاتبعوني, нуж жинда нахърилълъайила. Жив вугила Аллагьасул рахъалдасан вугев илчи. يحببكم الله, нуж Аллагьасе рокьизе руго. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб буго, гьаб заман бугила рокьул дагӀба кинасго балеб заман. Нуца халабе, нилъеда бихьула шагьванияб рокьи ккарав Имраул Къайсил щиб хӀал букӀараб. Нилъеца киназго дагӀба бала авараг вокьулин абун. Нилъ гъуре гӀодор рещтӀидал, хӀакъикъаталда гьугъура ругел гӀисинал флажокал руго, цо 500, 600 гӀагин абуниги мекъсе ккеларо гӀемерал: «Мы любим пророка, мы любим пророка, мы любим пророка». Гьанже рогьалил какде балагьилаха, какой любовь, гурищха? Кинаб рокьи бугищ гьел абунха? Гьеб дагӀба базе бигьаяб жо буго, хӀакъикъаталда гъоб дагӀба хӀакъ гьабизе кканани, гьелъие иман къварав, къуватаб иман къваравлелъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ويغفر لكم ذنوبكم, нужер мунагьалги чуризе ругила, нуж жинда нахърилълъанани. Валлагьу гъафурур рахӀим. Аллагь вугила жинца мунагьал чурулев, жиндир лагъзадерида гурхӀулев абун. Цоги Къуръаналъул аят ккола: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره», цӀуни гьабе аби гьел гӀадамаз. Гурищха, жодоца Аллагьасул амруялдехун данде ккунгутӀи гьабулеб. Аллагьасул амруялдехун. Цо-цо цинги тафсиразда хъвала аварагасул амруялдехун абунги, «أن تصيبهم فتنة», нужеде фитна щвеялдасан. Тафсиразда хъвалеб буго куфру щвеялдасан, чан жакъа къуялъ къусун улел гьечӀел гӀадамал, хӀадисазда бицухъе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ахир заманиялъ радал бусурбанлъарав къаде капурлъилила, къаде бусурбанлъарав къасе капурлъилин абун. «أن تصيبهم فتنة», нужеде фитна щвеялдасан. «أو يصيبهم», яги нужеде щвеялдасан, «عذاب أليم», кутакалдасан унтулеб Аллагьасул рахъалдасан бугеб гӀазаб. Унтаби, щукълъалаби, балагьал, цӀад бангутӀи, ракь багъари, ва цо-цогидал гӀемерал балагьал руго Аллагьас жакъаги халкъалде тӀаде риччайил ругел. «فتراه في غاية الحرص». Дуда гъов мурид абулев чи вихьулила, хӀакъикъаталда мурид гъов вугунани, «في غاية الحرص», рагӀа-ракьаналде щвараб хьул къасдалъулъ, «على متابعة نبيه», аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъулъ. «ممتثلا لأمر ربه», Аллагьасул амруялда нахъвилълъулевлъун. «وراغبا», хьуллъулевлъунги, «في الوعد الكريم», Аллагьас жиндие гьабураб къутӀулъ хьуллъулевлъунги, «وهاربا», лъутулевлъунги, «من الوعيد الأليم», кутакаласан Аллагьас жиндалъун, унтиялдалъун хӀинкъи кьулеб гӀакъуба-гӀазабалдасан лъутулевлъунги дудев мурид абун чи ватилила дуд. Ватиларила сундулго ургъел гьечӀев чи, уцхвани гьан, гьукубекани цӀул абун, вехе вилълъун, эхеде вилълъун хьвадулев вугев чи. Мурид, гьев ккола хӀакъикъаталда гьиммат кӀвар бугев чих. Аллагьасда цевеги, гӀадамазда цевеги жинда ответственность, масъулият жинда чувствовать гьабулев чи ккола мурид. «الواردين في الآيات», гьеб кӀиябго аятазулъ бачӀараб щиб жо? ВагӀд къутӀиябиги, вагӀид хӀинкъи кьеги. Гьелъ исламияб дин гьеб буго Аллагьас жиб чӀезабураб таргьибалдаги таргъибалдаги, хьуллъеги хӀинкъи кьеги. Гьелъ нилъеца Къуръан цӀалулаго бицулеб букӀула алжаналъул гӀуразул хӀурулгӀинзабазул, сразуго цинги ула аят, нагагьлъун Аллагьасул амруялда нахърилълъинчӀел чагӀазе батӀа-батӀияб гӀакъуба-гӀазаб букӀиналдалъун гурищха? Самолет буржула кӀиго кваркьеялда, амма цо кваркьеялда буржараб самолет жиб халавлар, букьани таргъибалда букӀа гъоб, хьуллъиялда букьани таргьиб хӀинкъизариялда букӀа гъоб. Нижеего цуяс цебегӀанго санаваз бицараб ккула жив, Кизларалдаса магӀарухъе вачӀулаго цо русулъ рещтӀуланила рузман къоялъ рузман базе. Чануха жив гъуве щваниги, дибир живатуланила жинда кидаго хвел-хубалъул хабал-гӀазабалъул бицун. Гьелъ цин-цин хубалъул, хабал-гӀазабалъул, хадубехун алжаналъул нигӀматазул гурищха? Гьеб буго, доб мах жиб щула гьабизе бухӀизабула, цӀурезабула, бухӀизабула, цӀурезабула. Гьеб букӀине ккола къагӀида жуялъул, жу къвакӀизе кканани, иманалъул рахъалъ батӀалъи гьечӀо гьеб, гӀелмуялъул рахъалъ батӀалъи гьечӀо гьеб, тарбияталъул рахъалъ батӀалъи гьечӀо гьеб. الواردين في الآيات التي أوردناها, нилъеца жиб рехсараб. وفيما لم نرده, гьединго нилъеца жиб рехсечӀелъулъгийила, кинабго ас рехсунги лъугьуларелъидал, مما هو في معناه, гьелъул магӀнаялъулъ бугеб жуялъулъ, المشتملة على البشارة, руххелалде тӀуритӀел жинца абулеб, بغاية الفوز, рагӀа-ракьаналде щвараб кверщел батиялдалъун, والفلاح, хвасарлъиялдалъунги, лъие? للمتابعين للرسول, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахърилълъулел чагӀаз. وعلى النذارة, гьединго хӀинкъи кьеялдаги, بغاية الخزي, рагӀа-ракьаналде щвараб инжитлъиялдалъунги, والهوان, гӀодобегӀанлъиялдалъунги, للمخالفين له, Аллагьасул амруялде, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталде данде ккунгутӀи абуларел чагӀазеги. Нужеца хал гьабе, закъум кьеялъул бици, жужахӀалъул гӀазабалъул анвагӀазул бици, ва цо-цогидабги, гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас чи кин инжит гьавулев, кин витӀулев абун, чанго аяталъе баян гьабулелда релълъун. Хадубехун цинги дугӀа гьабун лъугӀизабулеб буго нилъер тӀехьалъул мусанниф ал-Имам Шайхул Ислам абун жиндие цӀар щварав, имам абулеб цӀарги Шайхул Ислам абулеб цӀарги гьеб гьитӀинаб цӀар кколаро доб заманаялъ, قطب الدعوة والإرشاد, иршадалъулги дагӀваталъулги къутӀбулъун жив рикӀкӀулев, ал-ХӀабиб ГӀабдуллагь бин ГӀалави ал-ХӀаддад ал-ХӀадрами, Йеменалъул гӀалимчи жив шафигӀияв, рахӀимагьуллагь, гьес жиндир тӀехь лъугӀинабулеб буго хадубехун дугӀа гьабиялдалъун. Ва нилъеца рехсарав мусаннифасул накълаби гьел хъвалел руго гӀемерал тасаввуфалъулги, тасаввуф гурел фикъгьиял гӀалимзабазги тӀухьдузда жаниб. Мисалалъе босани, ИгӀанату тӀалибиналда жаниб, гьединго Сайфулла Къади къуддиса сирругьу Канзу МагӀарифалда жаниб, хӀакъикъаталда жиндир калам нижеда батана, ал-Имаму Гъазалиясул каламалдасан гӀемер жиб рикӀкӀад инчӀеблъун. Гьел жинца тӀехьалъул ахир гьабулеб буго: «اللهم, я дир Аллагьила, إنا نسألك, нижеца дуда гьарула, بأنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت, мун вугила БетӀергьан Аллагьила, мун гурев цоги лагълъи гьабизе чи гьечӀев, الحنان, ал-ХӀаннан ккола гурхӀулев, гурхӀулев. Цинги тӀухьдузда хъвалеб ккола, الذي يقبل على من أعرض عنه, жиндасан чи вуссидал гъосдехун вуссулев. Мисалалъе босани, эбел, лъимер жиндаса буссунин абун лъимадаса жий вуссулар. Нужеца хал гьабе, дуниялалъул рокъоб Аллагьас ракьалда биччараб рахӀму ккола 100-лъа цо бутӀа, 99 бутӀа ахираталдеги бахъун тун. الحنان، المنان, ай, гьаричӀого жинца кьолев, цӀоб гӀатӀидав БетӀергьанил. بديع السماوات والأرض, зуба-ракьал жинца рижарав. БадигӀун абула, жинца зуба-ракьал рижарав цонигияс бижичӀеб куцалъ ва жинца гьеб къияс гьабизе, буцизе цебехун бижараб жоги букӀичӀев. بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام, я тӀадегӀанлъиялъул хиралъиялъул БетӀергьанила. أن ترزقنا, дуца нижее кье бугила, كمال المتابعة, камилаб нахърилълъи, لعبدك, дур лагъасда, ورسولك, дур расуласдаги, سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، في أخلاقه, гьев аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ахлакъазулъ, وأعماله, жиндир гӀамалазулъги, وأقواله, жиндир рагӀабазулъги, ظاهرا وباطنا, загьиралдаги батӀиналдаги. وتحيينا, дуца нижги чӀаго гьари руго, وتميتنا, дуца ниж хвезариги руго, على ذلك, гьелдайила, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалда, берцинал тӀабигӀатазда, берцинал гӀамалазда, берцинал рагӀабазда, загьиралдаги батӀиналдаги, برحمتك, дур рахӀматалдалъун, يا أرحم الراحمين, я гурхӀулезулги гурхӀулев БетӀергьан. اللهم, я дир Аллагь, ربنا لك الحمد, дуе бугила рецц гьабулеб, حمدا كثيرا, гӀемераб рецц гьабиялъ, ТӀайибан, бацӀцӀадаб, мубаракан, жиндилъ фигьи баракат бугеб реццабиялъ. Кама янбагъи ли жалали важгьика, дур тӀадегӀанлъиялъе, дур заталъе рекъараб куцалъ. Ва гӀазими султӀаника, дур цинги тӀадегӀанаб ханлъиялъеги рекъараб куцалъ. СубхӀанака, я дир Аллагьила, ла гӀилма лана илла ма гӀалламтана, нижее лъай гьечӀила илла ма гӀалламтана, дуца нижеда малъараб жоялдалъун гурого, иннака антал гӀалимул хӀаким, мун вугила лъай бугев, хӀакимун, гьабулеб жоялъул жиб-жибалъул хӀикмат бугев абун. Ла илагьа илла анта, лагълъи гьабизе ккун мун гурев цоги чи гьечӀила. СубхӀанака, мун жинца вацӀцӀад гьавулила ягьудияз, насранияз гьарулел мекъиял сифатасан. Инни кунту миназ залимин. Дунила напсалда зулму гьабурасан жив вукӀанинав. Ай Аллагьасехун мунагь-хатӀа, гӀисян лъугьаравлъун. Хадуб хъвадулеб буго: таммат гьазигьи рисала. Гьаб рисалат жиб тӀубанила лил муриди ал-махсус, хасав муридасе, мин Раббигьил мажид, ай жиндир заталъулъ кӀудулъи бугев, битасбити, чӀезавиялдалъунха, цинги жив хаслъарав муридасе, ва таъйиди, жив цинги щулаги гьавурав муридасе, ва тасдиди, жив витӀун чӀезеги гьавурав муридасе. Ва кана бихӀамдиллагьи, Аллагьасе реццалдалъун, имлаугьа, гьеб цӀали букӀанила, цӀали абуна щай жив канлъи гьечӀев вукӀиналъ, хъвай абизе букӀана хъвалев вукӀарани. Гьаб кинабго жо бугъас, сверухъ мутагӀилзабиги чӀезарун бицараб жо. Фи сабгӀи лаялин ав самани мин шагьри Рамазана, анкьабилеб яги микьабилеб Рамазан муцӀалдасанила, саната 71 мин гьижрати саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, таслиман касиран, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабураб тарихалъул 1311-абилеб суналъ. Живго гьавурав вуго 1044-абилеб суналъ. ТӀехь хъван кколеб буго ас, хал гьабидал 27 сон барав чияс. 27 сон барав чи щун вуго гьаб макъамалде. Гурищха? ХӀакъикъаталда доб заманиялъ гьединал рукӀана гӀадамал. 12 сон барав чиясе ал-Имаму ШафигӀиясе ифталъе цинги изну кьун букӀараб буго. 12 сон барав чиясе фатва кьезе. Доб заманиялъ кьулеб фатваги батӀияб букӀинарищ? ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цинги рецц бугила Аллагьасе, жинца кинабниги гӀалам хьихьулев абун. Нилъеца гьабсагӀат цо алхӀамги лъабго къулуги салатул фатихӀги цӀализе буго тӀехьалъул мусаннифасе, гьединго цинги нилъедасан арал нилъер цинги машайихзабазе, гьединанго нилъедаса ратӀалъарал гӀалимзабазе, гьединго диналъул вацазе гӀаммаб дугӀаялде хӀажатазе букӀизе. Гьеб цӀализегӀан цебе нахъеги абулеб. Къас хьул буго, хадусел дарсал нилъеца цӀализе Ат-тариху ташригӀил исламийи, исламалъул ташригӀ лъураб куцалъул, кин Къуръан бачӀараб, хӀадис кинха гӀуцӀараб бакӀарараб, имамзаби кин загьирлъараб, гьеб загьирлъиялъе гӀилла-сабаб щиб ккараб ва хадубехун мазгьабалда ругел ижтигьадалъул имамзаби кин лъугьарал ва кинаб гьезда гьоркьоб рукьи махӀаббат букӀараб, нилъеда ккечӀого букӀине мазгьабал яги Къуръан-хӀадис нилъехъе гьадинан цо туру гӀадин рехун бачӀараб жуйнаб. Гьеб жакъасеб къуялъ гӀемерисеб молодёжь къусиялъе бугеб сабаб, гъозул ишкалал нилъеца ричичӀунани, нилъеда лъазе ккола математика лъаларев чиясул кидаго ишкал хутӀулеблъи кӀицӀул кӀиго ункъо букӀиялда тӀад. Гьелъ ишкал тӀаса инабизе кканани, кӀиго нух къварагӀулелъ, тӀоцебесеб, яги чи вукӀине ккола жиндие завкъияб гӀелму щварав. Жакъа къуялъ гьеб ккола надираб къанагӀатаб жо, ще гӀемерисел нилъ супермаркетаздасан кваналел рукӀиналъ. Яги чи вукӀине ккола загьирияб гӀелмуялъул бичӀчӀи щваравлъун. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас абухъе, мекъиял идеологиябаз жиндасан тӀалаб гьабидал, мун жодор мазгьабалде щейин вачӀуларев? Жодоца дуе фуланабги, фуланабги, фуланабги гьабилилан. Дос абураб рагӀилан бу: «ТашаббагӀту бисиратил Мустафа саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Жив аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъ гӀурцӀизавунил. ТашаббагӀа сигъатул мубалагъа. ГӀараб мацӀалда жаниб рагӀа-ракьаналде щун хӀалтӀизабулеб глагол. Аварагасул сияра жив рагӀа-ракьаналде щун гӀурцӀизавун вугила, гьединал гьагал жал гьаризе жив гьелъ виччаларина. КӀиябго бугунани нурун гӀала нур, гьечӀунани цуяб бер бугев гӀаги нухда вилълъула, амма цинги я гьаб цуяб бералъул канлъи гьечӀев, я доб цуяб бералъул канлъи гьечӀев бугилан жиндаги кколев, рес гьечӀо гьев, каждый второй абухъе галиялъул, жиб-жиб галиялъулъ рес гьечӀо жив ямаялъуве ккечӀо. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги. Гьелъ нилъеца цо алхӀамги лъабго къулуги, къулухъ къулагӀузабиги салатул фатихӀги цӀализе бу. Хадуб цинги ГӀамир ГӀалица нилъее дугӀаги гьабизе вуго. Авгу нижер, ниж Хасавюрталде рачӀараб къуялдаса нахъе цо камичӀого дарсида вугев мутагӀалимха. Аллагьас тавфикъ кьеги асие. Цо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо хварасул кинабго хвараб букӀунинаб. Асул цингиха цогидаб рахъги лъикӀаб букӀичӀев анани, гьаб рахъги асул лъикӀаб букӀуларо. Аллагьас кинабго лъикӀабеги асулги, нужерги, гӀенеккаразулги, киназулги, цинги хъизан-лъималазда баракат лъеги, буцӀцӀи-рикъзиялда баракат лъеги, Дагъистаналдаса балагьал рурхиялъе сабаблъун ккаги ва гьадинан цогидалги тӀохьдул рагӀалде щулелъун нилъ гьареги, нилъее пайда бугелъун, хӀужжалъун нилъее гьечӀого ва нилъ хун хадубги умматалъе нахъе пайдаялъе хутӀулелъун. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. يا عزيز يا غفور يا رحيم يا رحيم يا رحيم. الله. الله.